Үтүө кэһинэн убаастабыллаах телевизорынан көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги Максим Кирович Аммосов туһунан үһүс биэриибитин саҕалыыбыт. Тыһыынча 917 сыллаахха ыам ыйыгар Саха сиригэр ссылкаҕа кэлбит большевиктар Москваҕа, Санкт-Петербурга, Читаҕа уонна Забайкальеҕа төннүбүттэрэ. Олор истэригэр төлөннөөх революционер Владимир Ильич Ленин соратниктара Серго Орджоникидзе, Емельян Ярославскай уонна Григорий Иванович Петровскай, Клавдия Ивановна Кирсанова төннүбүттэрэ. Саха сиригэр аҕыйах ахсааннаах большевиктар уонна Ярославскай тэрийбит эдэр социал-демократ чилиэннэрэ Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай аҕыйах киһи хаалбыттара. Ол эрээри бу кэмнэргэ революционнай охсуһууну үөһүгэр сылдьыбыттара. 1917 сыллаахха Россияҕа төннүбүт революционердар ыраахта Временнай правительствоны утары охсуһууга улахан үлэни ыыппыттара. Ол курдук Серго Орджоникидзе биир ый буолан баран Владимир Ленини кытта Разлив станцияҕа көрсүбүтэ уонна сэбилэниилээх восстание туһунан үлэни ыытарга сөбүлэспиттэрэ. Ити кэмҥэ Ленин Разлив станция саһа кэмигэр Иосиф Виссарионович Сталин, Свердлов уонна даҕаны атын дьоннор кэлэннэр Октябрь революцията диэн аатырбыт перевороту бэлэмнииргэ ыҥырыллыбыттара. Ол эрээри революция өссө даҕаны эйэлээх суолунан барыан сөптөөҕө. Онтон бэс ыйдарыгар, от ыйдарыгар Россия үрдүнэн сэриигэ кыайтарбыт Временное правительствонан сөп буолбатахтара. Инньэ гынан солдаттар уонна фроҥҥа сылдьыбыт сэрии инбэлииттэрэ, рабочайдар уонна бааһынайдар Россия үрдүнэн ыарахан олоххо кэлбиттэрин түмүгэр бу Временное правительствоны тохтоторго быһаарыммыттара. Ол инниттэн Санкт-Петербурга 500-тэн тахха тыһыынча киһилээх демонстрацияны бэлэмнээбиттэрэ. Бу бэлэмнээһиҥҥэ эйэлээх демонстрация этэ. Ол гынан баран от ыйын 4 уонна 5 күннэригэр Временное правительство фроҥҥа барыахтаах сэриилэртэн уһулан ылан бу демонстраннары ытыалааһын саҕаламмыта. Барыта биһинтэн тахса киһи өлбүтэ, 609 киһи бааһырбыта. Бу кэнниттэн хайдах даҕаны революция эйэлээх суолунан барар кыаҕа суох буолбута. Большевиктар Владимир Ленин салалтатынан сэбилэниилээх восстаниены бэлэмнииргэ күһэллибиттэрэ. 1917 сыллаах сэтинньи 6 күнүгэр Владимир Ленин Смольныйга кэлбитэ уонна былааһы ыларга сэбилэниилээх восстаниены бэйэтинэн салайбыта. Бу кэмҥэ Якутскайга туох буола турара? Сэтинньи сэттэ түүнүгэр буолар түүнүгэр областааҕы совет председателэ Соловьев биһиги Саха сиригэр ханнык да долгуйуулар суохтар, былаас былдьаһыыта суох диэн Пильц диэн генерал-губернаторга Иркутскайга телеграмма охсубута. Онтон ити кэмҥэ Аммосов, Барахов, Баширов, Бубякин, Васильев, Жиркова, Гоголев, Попов, Редников, Клавдия Середкина, Тахватулин уонна Богдан Чижин курдук дьоннор Платон Алексеевич Ойуунускай курдук биһиги киэн туттар дьоннорбут революцияны Саха сиригэр былаас уларытыытыгар эмиэ кистэлэҥ үлэни ыытан барбыттара. Ол курдук Максим Кирович Ярославскайтан уонна Василий Самшинтан революцияҕа кыттар туһунан уураахтары уонна суруктары кистэлэҥинэн ылбыттара. Бу 19 саастаах Максим Кирович Аммосовка Ярославскай, Орджоникидзе уонна Самшин тоҕо сурук ыыттылар. Кинилэр эрэнэр этилэр бу 19 саастаах эдэркээн Максим Саха сиригэр революцияны салайарга биир саамай улахан деятель буолуохтааҕын кинилэр эрэнэллэрэ. Большевиктар Ярославскай сүбэтинэн улахан аграционнай үлэни ыыппыттара. Якутскайдааҕы байыаннай солдаттар гарнизоннарыгар биһиги эдэр уолаттарбыт Максим Аммосов, Платон Слепцов уонна даҕаны бэрт элбэх быһаарар үлэни ыыппыттара. Бу үлэни ыытарга ордук Бобякин, Виленская, Яков Зиверт, Иван Редников эмиэ рабочайдарга уонна электростанция үлэһиттэригэр кэлэннэр бэрт элбэх үлэни, революционнай үлэни ыыппыттара. 1917 сыл сэтинньи сэттэ күнүгэр Временное правительство сууллубута. Кыһыл гвардия уонна матростар, рабочайдар Временное правительствоны тутан ылбыттара. Владимир Ленин иккис съезкэ гражданам России диэн улахан ыҥырыыны таһаарбыта. Ити ыҥырыыга бары билэрбит курдук сэриини тохтоторго, бааһынайдарга сири биэрэргэ, заводтары уонна фабрикалары рабочайдарга биэрэргэ диэн ыҥырыы тахсыбыта. Ити ыҥырыы кэнниттэн Саха сиригэр уонна Россия бөдөҥ куораттарыгар Временное правительство сууллубутун туһунан телеграммалар уонна хаһыаттарынан биллэриилэр тахсыбыттара. Владимир Ленин салалталаах Совет народных комиссаров тэриллибитэ, былаас Советтар илиилэригэр киирбитэ. Онтон Саха сиригэр ити Советскай Москваҕа, Санкт-Петербурга уонна даҕаны атын куораттарга советскай былаас буолбутун туһунан кистээн кэбиспиттэрэ. Ол эрээри большевиктар Санкт-Петербургтан, Москваттан уонна даҕаны атын куораттартан Россия киин куораттарыгар советскай былаас олохтонно диэн биллэриилэри ылыммыттара. Ити биллэриилэр кэлбиттэрин кэннэ икки утарыта турар күүстэр Якутскай куоракка өссө күүһүрбүттэрэ. Эсиэрдэр салайааччылара Соловьев, Геллер, Бондалетов уонна даҕаны атыттар большевиктары тутан репрессивнай методы ыытарга сүбэлэспиттэрэ. Онтон Максим Кирович Аммосовтаах буоллаҕына бу кэмҥэ Временное правительство представителлэрин областааҕы совет чилиэннэрин тутарга уонна областааҕы совет диэни интерьергэ былааннаабыттара. Дьэ, бу кэнниттэн Якутскайга уонна Өлүөхүмэҕэ, Бүлүүгэ Временное правительство сууллубутун, революция кыайбытын туһунан биллэрилэр саха норуотугар тарҕанан баран испиттэрэ. Холбоһуктаах демократия большевиктары кытта саҥа быһаарыылаах суолу тэринэргэ быһаарыммыттара. Ол курдук солдаттар, бааһынайдар уонна рабочайдар советтара быыбары ыыппыттара. Бу быыбарга большевиктар фракциялара Саха сиригэр биир быһаарар күүһү ылбыттара. Ылбыттара. Ол эрээри бу 1918 сыллаахха Советскай былааһы көмүскүүр наадаттан Ойуунускай 1917 сыллаахха Томскай куоракка үөрэнэ барбыта. Ити үөрэнэ сылдьан кини онно баар Томскай куорат большевиктарын кытта сибээһи тутуспута уонна ол сибээһи тутуһан баран Саха сиригэр советскай былааһы олохтуур туһугар Центросибирь чилиэнинэн уполномоченнан талыллыбыта. Кини Саха сиригэр Рыдзинскай салайар этэрээтин ыытарга көрдөспүтэ уонна ол этэрээт от ыйын манныгы күнүгэр 1918 сыллаахха Якутскайга тиийэн кэлбитэ. Бандалетов, капитан Бандалетов этэрээтэ кыһыллар иһэллэрин туһунан сураҕы истэн баран Якутскайга үс сиргэ тоһууру оҥорбута. Максим Кирович Аммосов ити кэмҥэ хаайыыга сытара. Ол эрээри түрмэҕэ даҕаны сыттар кинилэр бу этэрээт иһэрин билбиттэрэ уонна сибээһи олохтообуттара. Сибээскэ Аржаков, Барахов уонна даҕаны атын Максим Кирович эрэллээх уолаттара Якутскайга иһэр этэрээккэ утары барбыттара. Этэрээти Покровскай кытыытыгар көрсүбүттэрэ. Онно Кыһыл этэрээтин этэрээтигэр Платон Слепцовы көрсөннөр үрдээх улахан үөрүү-көтүү буолбута. Покровскайга кэлэннэр тохтообуттара уонна этэрээти сиринэн ыытарга, онтон борохуоттара буоллаҕына Кыһыл армейскай түһэртээн баран Гольминка бириистэнигэр ыытарга быһаарбыттара. Бандалетов Якутскайга үс сиргэ эппитим курдук улахан тугу утарсыыны оҥорбута. Рудзинскай этэрээтэ үс сүүстэн тахса киһилээҕэ. Манна түрмэни ыларга улахан сорук туруоруммуттара. Платон Слепцов Якутскай куораты олус үчүгэйдик билэр киһи буолан кини Янковскай этэрээтин сирдээбитэ. Этэрээт Янковскай этэрээтэ түрмэҕэ ылыахтааҕа. Ити ытыалаһыы үрдээх уһуннук барбыта. Уонна күн тахсыыта хаайыыга сытар Максим Кирович Аммосовтааҕы босхолообуттара. Дьокуускай ити күн үрдүнэн кыһыл былаах тэлээрбитэ. Бу Якутскайга ити күн сэбиэскэй былаас олохтоммута. Ол эрээри, хомойуох иһин, Якутскайга кыһыл сэбиэскэй былаас 35 эрэ күн устатыгар барбыта. Бу 35 күн устатыгар Максим Кирович Аммосов аан маҥнайгынан кинини үөрэх наркомунан анаабыттара. Онон биһиги Максим Кирович Аммосовы аан маҥнайгы үөрэх министринэн государственнай деятель быһыытынан сыаналыыбыт. Да, ол даҕаны иһин Максим Кирович Аммосов аатын Якутскайдааҕы государственнай университетка иҥэриллибитэ биир саамай сөптөөҕүнэн буолар. Аҥардас Максим Кирович Аммосов ити кэмҥэ дойдутугар Первый хомустаахха тахса сылдьыбыта. Онно Егор Эверсовтыын Саха сирин хамначчыттара, хара үлэһиттэрэ диэн сойууһу тэрийэргэ ыҥырбыта. Манна маҥнайгы хомустаах 17 бааһынайдара бу хара үлэһиттэр сойуустарыгар киирбиттэрэ. Дьэ, бу кэнниттэн сири түҥэтэргэ уонна улаханнык баайдартан былдьаан ыларга соругу туруорбуттара. Ол эрээри эсердэр уонна меньшевиктэр бу Совет депутаттарга баар этилэр. Онон куоластааһын баран сири биэриини аны күһүн ҥааҥҥа диэри тохтоторго диэбиттэрэ. Дьэ, бу кэмҥэ эмиэ ыксаллаах балаһыанньа үөскээбитэ. Якутскайга баар үрүҥ гвардеецтарга тирэнэннэр 1930 1917 сыллаахха 1917 сыллаахха Бандалетов этэрээтэ иккистээн өрө турбута уонна Якутскайга сэбиэскэй былааһы суулларбыта. Үтүө киһинэн убаастабыллаах телевизорынан көрөөччүлэр. Биһиги төлөннөөх революционер Максим Кирович Аммосов туһунан биэриибитин саҕалыыбыт. Ааспыт биэриигэ эпиппит курдук контрреволюция Якутскайга кыайбыта. Инньэ гынан Максим Кирович Аммосовтаах кистэлэҥ үлэҕэ, подпольеҕа барбыттара. 1917 сыл күһүнүгэр большевиктар бу саамай улахан үлэлэринэн продовольственнай управлениены тэрийбиттэрэ. Бу управление Якутскай куораты аһылыгынан хааччыйара. Ол эрээри эпиппит курдук былаас былдьаһыытын кэмигэр бу продовольственнай управление үлэтин тохтоппуттара. Якутскайга атын нэһилиэктэртэн ас киириитэ тохтообута. Онтон 1917 сыллаах күһүнү сэтинньи саҕана туман быыһынан Залажнай оройуонтан Максим кэлэн испитэ. Ити кэлэн иһэн кини электростанция рабочайдарыгар сылдьыбыта уонна уоту ыларга эппитэ. Ити уот барбыта, электростанция үлэлээх буолбута. Инньэ гынан ханнык даҕаны уот, телеграмма, почта үлэлээбэт буолбуттара. Ити Максим Кирович Аммосов салайар подпольнай тэрилтэтэ контрреволюция күүстэрин утары охсуһуутун биир саамай чаҕылхай көрдөрүүтүнэн буолар. Бу кэнниттэн Якутскай куорат олохтоохторо революционнай үлэни өйдөөбүттэрэ уонна большевиктарга төһө кыалларынан көмөлөһө сатыыллара. Ол курдук кинилэр кистэлэҥинэн тарҕатыллар листовкалары уонна прокламациялары сыһыыртыырга көмөлөһөллөрө, кистэлэҥ типографияны билигин Заложнай оройуоҥҥа баар сиргэ тэрийбиттэрэ. Ити типографияны үрүҥ гвардеецтар өр кэмҥэ көрдүү сатаабыттара даҕаны кыайан булбатахтара. 1918 сыл үүммүтэ. Дьэ, бу кэмнэргэ Саха сиригэр ханнык бала үөскээбитэй, ханнык балаһыанньа үөскээбитэй? 1918 сыллаахха областной совет большевиктары утары охсуһарга ыҥырыы таһаарбыта уонна Совдеп чилиэннэрин бүтүннэрин хаайарга уурбуттара. Бу кэмҥэ мааҕын эппиппит курдук Максим Кирович уонна кини бииргэ үлэлиир табаарыстара кистэлэҥ үлэни өссө күүһүрдүбүттэрэ. Ол курдук кини типография рабочайдарыгар сылдьан эрэ элбэх кэпсэтиһиини ыыппыта, хаһыаттар эмиэ тахсыбат буолбуттара. 1918 сыллаахха 1910 сыллаахха олунньу 25 күнүгэр областааҕы Совет быһаарытынан казначейство үлэһиттэрин тутаннар хаайталаан кэбиспиттэрэ. Дьэ бу хаайталааһынтан ыла бу хаайталааһынтан ыла белогвардеецтар репрессиялара ордук күүһүрэн испитэ. Күүһүрэн испитэ. Эмискэ Максим Кирович Аммосов ити Чуохаанчык диэн киһи дьиэтигэр ол кэмҥэ олороро. Онно дьиэтигэр кэлбитигэр арай туох кинини олбуорун тоҥсуйбуттара, кимнээх кэллэхтэрэй диэн аанын аһан биэрбитэ. Манна буоллаҕына милиция начальнига Диодор Клинков кэлэн турара уонна уобаластааҕы Совет быһаарыытынан Максим Кирович Аммосов тутулларын туһунан эппитэ. Ити курдук 1918 сыллаахха. Этэрээт кэлиэр диэри Максим Кирович Аммосов уонна кини табаарыстара хаайыыга киирбиттэрэ. Хаайыыга киирбиттэрэ. Бу хаайыыга даҕаны киирэ сытталлар подпольнай үлэлэрин ыыппыттара. Ол курдук кинилэр революционнай үлэни кытта сибээстииллэрин наадаттан көҥүлгэ сылдьар табаарыстарыгар сурук ыыталлара. Ол сурук ыыталларыгар Марфа Митрофановна Виленская ордук көмөлөһөрө уонна Жанна Манье диэн француз гражданката Якутскай куоракка учууталынан үлэлиир учительница элбэхтик көмөлөһөрө. Максим Кировичтаах ити куорат түрмэтигэр хаайыга сытар кэмнэригэр бэрт элбэх передачалары ылбыттара. Олор истэригэр кинилэр биир табаарыстаахтара саллааттар ортолоругар. Ол табаарыстарын көмөлөрүнэн хаайыыга сытар дьоннорго оннооҕор бэстилиэттэрин уонна бабашка диэн ааттыыр төгүрүк гранаталары киллэрэннэр кисэтэлээбиттэрэ. Бу Советскай былааһы чөлүгэр түһэрэр кэмигэр тутуохпут диэн подпольщиктар бэлэмнэнэ бэлэмнэнэр этилэр. Этэрээт Иркутскайтан кэлэр туһунан этиллибитэ. Билэр этилэр. Дьэ, манна сүрдээх улахан үлэлэр барбыттара. Ол курдук биллэриилэри таһаартыыллара, этэрээти көрсөргө дьоннору ыыппыттара. Максим Кировичтаах уонна кини табаарыстара бу үлэҕэ бэйэлэрэ эрэ буолбакка, куорат олохтоохторун тардыбыттар туһунан билигээҥҥэ диэри үгүс документальнай кэпсээннэр бааллар. Ол кэпсээннэртэн биирдэстэриттэн быһа тардан ылан этэр эбит буоллахпытына маннык суруйан тураллар. Кулун 129 күнү 1918 сыллаахха хаайыылаахтары кырбааһын саҕаламмыта. Бу манна кырбаммыт дьоннор ортолоругар Максим Кирович Аммосов, Гордиенко, Бубякин, Марпа Митрофановна Виленская, Голиков, Яков Дзивер, Франкевич, Богдан Чижик уонна Эренбург бааллара. Дьэ, бу кырбаммыт табаарыстары көмүскээннэр куорат олохтоохторо Бубякина диэн саха үөрэх дьахтар оҕото кырбаммытын истибитэ. Инньэ гына саха дьахталларын уонна кыргыттарын хомуйан хаайыы территориятыгар кэлбиттэрэ. Ити хаайыы территориятыгар кэлбиттэрин кэннэ хаайыы иһиттэн эмиэ революционнай ырыа иһиллибитэ. Ити революционнай ырыаны Максим Кирович Аммосовтаах ыллыллара. Онон куорат уонна хаайыы икки ардыгар сибээс олохтоммута. Хаайыыга сытар Аммосов барыларыттан холкутук уонна дьиппиэнник туттара сылдьара. Кини туһунан Иван Редников кэнники аатырбыт чекист полковник маннык суруйан турар. Биһигини кытта Шергин уонна Карелин диэн дьоннор хаайылла сыталлара. Максим Кирович төһө даҕаны камераҕа сыттар ыраастык, чэбэрдик тутта сылдьара уонна кини сыттыгын анныгар Библияны уктаһатара. Биһиги муодарҕааммыт бу Библияны тоҕо илдьэ сылдьаҕын таҥаһыт буоллун да диэн күлэр этибит диэн, ону арыйан көрдөрбүттэригэр Библия иһигэр бэстилиэт кистэнэн сылдьар этэ. Онтон камераҕа ити Библияны тоҕо ким киллэрбитэй диэн этэр эбит буоллахпытына, манна Бубякин диэн надзиратель баар этэ. Ол надзиратель көмөтүнэн Максим Кировичка Библияны биэрбиттэрэ. Биллэн турар, сотору-сотору камераларга бэрэбиэркэлэр, ньаҥныырдар бараллара. Ол бэстилиэттэрин буллаҕына, Библияны надзиратель киирэр кэмигэр Бубякин кэлэрэ уонна ол Библияны аҕыйах страницатын арыйан баран Максим Кировичка төптөрү биэрэрэ. Инньэ гынан Библия иһигэр баар бэстилиэт бэстилиэти кыайан булбатахтара. Подпольщиктар өссө элбэх үлэни ыытыахтарын баҕараллара. Онно кинилэр ордук Политсыльнай Приютов дьиэтигэр киинэ көрдөрөр сиргэ элбэхтик мусталлара. Манна Гибель Помпеи диэн оччотооҕу киинэни көрдөрөллөрө. Ити Таалай күөл үрдүгэр турара. Онно приказчиктар кулууптарыгар киирэннэр киинэ көрөр кэмнэригэр подпольщиктар онно винтовкаларын уонна чочур мурааҥҥа бэрэбиэркэлиир бабашка диэн төгүрүк гранаттарын кистээбиттэрэ. Онтон ити төгүрүк гранаталарын кинилэр хантан ылбыттара диир буоллахпытына, биһиги бары билэрбит курдук, Якутскайга саас өрүс харыы буолар. Ол харыыны төлөрүтэргэ төгүрүк гранаталары туттар этилэр. Ол гранаталарын буланнар кистээбиттэр. Только дьэ маны быраҕарга олус кутталлаах этэ. Граната иһигэр ити төгүрүк граната иһигэр быаны угаллара уонна ол быаны уматан бараннар быраҕыахха наада этэ. 1918 сыллаахха мааҕын эппиппит курдук Аполлинарий Рудзинскай этэрээта кэлбитэ. Ити этэрээт кэлиэр диэри листовкалары тарҕатар уолаттар көстүбүттэрэ. Ол курдук саха гавроштара баар буолбуттара. Бу Николай Бубякин быраата Миша баара-суоҕа 15 саастаах уол типографияҕа бэчээттэммит листовкалары уулуссаҕа илдьэн тарҕатара уонна билигин киин кинотеатр турар сиригэр онно эмиэ киинэ көрдөрөр сир баара, онно илдьэн көрөөччүлэр ортолоругар ким даҕаны билбэтинэн хараҥа кэмҥэ ууран кэбиһэрэ. Онтон киинэ бүппүтүн кэннэ арай көрбүттэрэ листовка бөҕө ыһылла сытар буолара. Ону көрөөччүлэр ыланнар ааҕар этилэр. Хомойуох иһин бу Миша Бубякин сахаларга манныгынан Якутский Гаврош диэн биллибит уолчаан гражданскай сэрии кэмигэр баара-суоҕа 19 сааһыгар өлбүтэ. Якутскайга сэбиэскэй былаас олохтонуутугар ити мааҕын этэн аһарбыппыт курдук этэрээт кэлбитигэр Максим Кировичтаах утары подпольщиктары ыыппыттара. Ити подпольщиктар кэлэннэр уштурмалааһыҥҥа Максим Кирович Аммосовтааҕы быыһаабыттара диэн биһиги өссө маннайгы биэриибитигэр этэн турарбыт. Бу кэнниттэн 1910 сыллаахха сэбиэскэй былаас олохтонорун кэнниттэн биһиги большевиктарбыт Максим Кирович Аммосов уонна Платон Алексеевич Ойуунускай табаарыстарынаан сэбиэскэй былааһы бөҕөргөтүүгэ туруммуттара.